Иджыри зы щапхъэ къэтхьынщ адыгэхэм псэемыблэжу я хэкур лъырэ джатэкӏэ зэрахъумэжам теухуауэ. Мы хъыбар цӏыкӏур си ныбжьэгъу шапсыгъ Лӏыфӏ Хъалид къызжиӏэжыгъащ. Тенджыз Фӏыцӏэм и ӏуфэ щӏыналъэр урысыдзэм къазэурт, зауэр и гуащӏэгъуу екӏуэкӏырт, урысхэр ебгъэрыкӏуэрт, шапсыгъхэри яхуимыкӏуэту къайзауэрт. Жыгыщхьэм ису урысыдзэм къезауэ шапсыгъ щӏалэр къаплъэри, фочи имыӏыгъыу, къайзауэми ящымыщу икӏи мышынэу къаплъэрэ зыгуэр ицӏалэу щыс лӏыр къилъэгъуащ. Абы ищӏэр шапсыгъ щӏалэм фӏэгъэщӏэгъуэн хъури, жыгыщхьэ защӏэкӏэ къакӏуэурэ лӏым и щӏыбагъым къыдыхьэри ищӏэм еплъащ. Сурэтыщӏ ӏэзэ Айвазовскэм зауэр зэрекӏуэкӏыр сурэту ищӏу арат. Айвазовскэм ищӏ сурэтыр и щӏыбагъ къыдэува щӏалэм ещхьыркъабзэт. Шапсыгъ щӏалэр фочыпэкӏэ сурэтыщӏым и дамащхьэм теуӏуэри къызригъэплъэкӏащ. Уэ насып уиӏэти, сэ сэщхьу уощӏ, армырамэ узукӏынт, жиӏащ шапсыгъым. Уэ дауи мыр пащтыхьым ебгъэлъагъунущ. Уи сурэтым и гъусэу ирелъагъу дэ шапсыгъхэм лъыр зэрыдгъажэр, жиӏэри и ӏэ уӏэгъэм къыпыж лъыр Айвазовскэм ищӏ сурэтым и кӏапэм трикӏащ. Жеӏэ, а уи пащтыхьым зы шапсыгъ закъуэ дыкъэмынэху ди хэкур зэрытхъумэжынур, жиӏэри жыгым дэжейри жыгыщхьэ защӏэкӏэ шапсыгъыдзэм яхыхьэжащ. А лъыр зэрыкӏэрылъу а сурэтыр Айвазовскэм и музей Ялътэ дэтым щӏэтщ. Лӏыгъэ зэрахьэу джатэихакӏэ я адэ хэкужьыр джатэм лъыр къыпэжу яхъумэжурэ куэдым я псэр ятащ, я щхьэр ягъэтӏылъащ, нэхъыбэр урысым екӏун ямыдэу хамэ хэкум ӏэпхъуащ. Адыгэхэм езыхэм яфӏэфӏу муслъымэн щӏыналъэм ӏэпхъуащ зэрыжаӏэр пэжкъым. Дауи, нэгъуэщӏ ӏэмал щамыгъуэтым, я динэгъу лъэпкъхэм я деж ӏэпхъуэмэ нэхъ къэзыщтаи адыгэхэм яхэтщ. Ауэ ар ӏэмалыншагъэм ирихулӏауэ щытащ. Абы теухуауэ щапхъэ куэд къэпхь хъунущ. Щауэжь Елмырзэ къызжиӏэжыгъащ мы хъыбар цӏыкӏур. Истамбылакӏуэм и зэманым Андзурей щыщ зы унагъуэ выгум ису хы Фӏыцӏэ ӏуфэм и бгъум бгъурыту екӏуэкӏри, Тыркум кӏуауэ щытащ. Ауэ тыркухэм кърагъэлъэгъуа щӏыпӏэм итӏысхьэн имыдэу къигъэкӏэрэхъуэжри, а гъуэгу дыдэмкӏэ щыпсэуа къуажэм къэкӏуэжащ. Къуажэр зэхуэсри унафэ ящӏащ апхуэдизу гугъу ехьа выжьитӏыр лӏэжыху щӏамыщӏу, щхьэрыутӏыпщ ящӏу, хэт деж дыхьэми ягъашхэу лӏэжыху ягъэпсэуну. Ахъшэ зэхалъхьэри витӏ къыхуащэхури, выжьитӏыр лӏэжыху щӏамыщӏу ягъэпсэуащ. Абы и закъуэкъым, муслъымэн щӏыналъэр ягу иримыхьу зылъэкӏ зырызым къагъэзэжащ. Иджыри зы щапхъэ къэтхьынщ. Уэкъуо джэгуакӏуэт, Истамбыл икӏыжхэм яхэзэрыхьри ядикӏащ, ауэ куэдрэ щымыӏэу къигъэзэжащ. Сыт Уэкъуо къыщӏэбгъэзэжар, сыт абы щыплъэгъуар жаӏэу щеупщӏым, джэгуакӏуэм жиӏар мыращ. Ягъэпэщащэр я вабдзэщ, вагъэбдзумэншэр я хьэсэщ, мыӏэрысэпсыр я фадэщ, къамылыр фощ жари къагъавэ, я мывэ унэр чэтыщхьэщ, я щхьэм сарыкъыр фӏэмыкӏ, я вакъэм лъапэ пымыт, ӏэгъуапэ пытщи ирауркъым, я псом я напэр къыщапхэ, япхэм щӏакхъуэ ӏыхьэр темыкӏ, зыкӏэрымыкӏыр цыбыкъщ, цыбыкъыр пщампӏэм дасэж, хъарбызыр пыткӏэ къашэч, я ашыкыжьыр зи шыпэрыт, сэ сыкъагъапцӏэри сыкъашащ, сыкъэзышам къыхуимыгъэгъукӏэ, гъуамэр щыкуэд щӏыпӏэм сыхуейкъым, сыкъыщалъхуам сокӏуэж, жысӏэри сыкъэкӏуэжащ, яжриӏащ Уэкъуо. Истамбылыжьым имыкӏыр щӏолӏэ, икӏар йолӏыхь, жызыӏари аращ.